Хаҥыл кутум утахтара, итинник ааттаах кинигэҕэ хоһоонньут Мария Алексеева Решетникова поэтическай айымньыларын бэчээккэ таһаарда. Билитир болоххо хомой хоһоонньут 1998 сыллаахха Араҥас сулус, Араҥас сулус айар түмсүүгэ киирэн, бастакы хомуурунньук 2004 сыллаахха бэчээттэммитэ. Маны тэҥэ Чөркөөх балыыһата, Таатта эмтиир эйгэтин сэһэнэ, Элгэс эмчиттэрэ, Абый аанньаллара кинигэлэри таһааран турар. Көмүс дорҕоону сурукка түһэрэн, тыл илбиһин иэйиитигэр холбоон Мария Алексеева өссө биир хомуурунньугун илиитигэр тутан олорор. «Хаҥыл кутум утахтара» диэн кинигэтэ кини дууһатыгар саһыарбыт истиҥ ыраас санааларын чөмчүүгэ. Умнубуппун оҕо сааһым орой мэник түү хаарын, хаатыҥканы илдьи кэһэн, дьоло оймуур кэм баарын. Арай бүгүн дьиҥнээх сааһым, саҥа хаара кыыдамныыр, күнүм эмиэ саҕаланан, хаары кытта айанныыр. Мария хоһооннорун иккис хомуурунньуга 200 ахсаанынан Көмүөл кинигэ кыһатыгар бэчээттэннэ. Манна истиҥ иэйиинэн илгийэр 200-тэн тахса тэттик айымньы тоҕус түһүмэххэ араарыллыбыттар. Ити иһигэр Окумал диэн поэмата бөдөҥ айымньыга бастакы холонуу. Поэма ийэ олоҥхоһут Петр Решетников сырдык кэриэһигэр ананар. Сөҕөллөр омуктар билигин олоҥхо муҥутуур дьиктитин, самнархай балаҕан биһиктэн тиллибит үгэспит сүдүтүн. Мария Алексеева бэйэтигэр олус ирдэбиллээх. Ити хас биирдии тыла буоллун, этиитин оҥоруута буоллун, аны туран кини ити уобарастары оҥороро соһуччу баҕайы аҥаардастыы ырыа-тойук эрэ тыына буолбакка, олоҥхо тыына баар эбит. Бу Мария Алексееваттан инникитин итинник бөдөҥ айымньылары күүтүөхпүтүн сөбөбүт диэн. Хомоҕой хоһоонньут үтүө дьоҥҥо махтал тылларын поэзиятыгар холбуур. Туһааннаах тойуктар диэн түһүмэххэ айар талааннаах доҕотторугар, эмчит биир идэлээхтэригэр итиэннэ ыал буолуу, кэскил тэринии бэлиэ күнүгэр анаабыт хоһооннорун ааҕыахха сөп. Киһи олоххо туруктаах буолуохтаах диэн киһи олох кэрэ, киһи олоххо тардыһыахтаах уонна ханнык да түгэҥҥэ киһи хайаан даҕаны тахсар суолу булар уонна олоххо тардыһыахтаах диэммин этиэхпин баҕарабын. Хаҥыл кутум утахтара диэн Мария Алексеева саҥа кинигэтин бар дьоҥҥо билиһиннэрии кулун тутар 18 күнүгэр буолуоҕа. Ити курдук хомоҕой хоһоонньут поэзия киэн хонуутугар ураты суолу үктээн олоҕу туойар. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Чекускай.